ninga. Mi ia tama. Ile taiao no talanoa I anto oe I whamanianga al tangato Iakopo nga I ayuta. Power of the blessings from the Father. Ole malusianga al whamanianga mai le tama. Aile I ola I ai a. Dea lana tātou wawa ai el nei po. Amen. Ole say if I'm let me share this with you before we open the word and look at the sermon tonight. You find it in the book of Genesis chapter 49. I want you to know this first. Unbreakable spirit. As we heard on Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday, tato we look to sa na na toma tawina el au failaunga ia ma tato avaianga ia I mo le fasabalingo le tato o loto po tato kalesia e mai se tato loto e lo e atu no mau. Amen. A tonu lana e mafofau pulang me walai ona o whaongaina le tala lea ai be a lesson of sota inga. Amen. A le lau tango e sota ia tu le pole nei ona amata I leo tatu o le tusi I le nei e fiafi. A e tanga ia nga I le whainga malanga Iakopo, when you look at the journey of Jacob, when he crossed Jabbok, the river of Jabbok, or Jabbok, ina ua sabalia le tamalo le la sanga le vaio Iapoka. Na Saul tamalo o lona ingo o Iakopo, his name is Jacob. Tonu o le fale o la pana, no foi na inam au onai ona le tangata Rasela. Can you imagine this man's been serving Laban for 14 years because he was so passionate for Rachel. Amen. Ina umana na unanga over amalis lusful to sanga. He was in the house of Laban for 20 years plus. On alweselo le tomalo. He is still Jacob. Amen. Ina ua toe taapena Iakopo o le ato e la asia Iapoka o I lana I ele mea na tupu ai lona o langa. Luinga lau whamtalanga I le pole nei na abatu ia o le upu unbreakable o le mea le mawhai o na malepe pe ifo I se mea a o se mea tūmau. Ai a whaia sila le atua I te tono o lo tangata o ta pena le atua I whao ngā oe. O na tango leo le atua ta lepe le mea le te tono o lo loto. A wai le mawhaina e o oi lo wha moe moe. Ma maua oe le anganga le ta o unbreakable spirit pe a le breaking a mua mua le atua oe. Amen. God has to break us first before we will reach our point of destiny. Tango le atua e whaile mea leo. A o sauni la Iakopo le a pena ona la asia le tūlango Iapoka. O le tangata whaitonga whiti, la eta te ilo lea, he's a trickster. O luna whaalongo le o mai o Esau. Ele o sau Esau ma se tama I vaenga au le sau Esau ma le whasa lau tangata. O e lo whapena o no mai ma le anganga I whaumatia Iakopo. But imagine o le pone. Jacob was wrestling with the angel. Actually, o le atua lea na la finau. This is God he was wrestling with. A o le ala mea na tau mawhai le angelu po o le tangata le na la e na ia whapena na mai fafo le tamaloa lea. The old nature, the fleshy nature, the carnality nature o le tamaloa lea o Iakopo a mai fafo.
lona tu faaletino, lona tu lea, lo fa pena ona mauaia na mea I tūlanga pepelo lona olanga. Amen. Tanga ila o iai ina ua wa fiu wa tawivi. Ele o stangata e fa pena na give up ngofia Jakopo. He was fighting for his destiny and his purpose. Tawivi te malo mo lona taunu unga mo lona fa moe. Ina ia fa pena na toi a mai seisi fa manuyanga. Amen. Ai tanga ila ia ina ua, when he wrestled with the angel, the only thing that was in the mind of Jacob, o le poloka ilana, block langa awala iluma, o tamalola sau e sau. So actually when he was wrestling with the angel, Esau was in his mind. Lo iai e sau lona mafofau. O tele mawhaia e sau. To tele tangata lai o mai. Na oau mo to lua to ko fa fine ia ma la u fa na to se fulu ma le to tolu to lua suma lua ele fa na penia mina fa fe ana ma to tu atu ile malo si anga la sau pa de vai na ole angelu ole fanga tu ole ta wivi ma Jakopo e sili atu lona malosi ilo sastanga ta soifua. Amen. Ole angelu le tawi ma Jakopo ole tangata sili atu lona malosi po oaiava e sili atu le malosi le angelu. But can you imagine tonight the angel cannot move? Onolea the inner strength le saufa for ta malolea. Cleave on. He doesn't want to let go. Langa te loa le fa mele ta anga imai o le oti le anga imai. So he's fighting for his life, he's fighting for his family, he's fighting for his purpose, he's fighting for his destiny. O le ta wivi mo lona ainga, o le ta wivi mo ia lava, o le ta wivi mo lona fa moe ma lona taunu unga e uma il mele a pe ale yaisitali. If I don't receive an answer, if God don't change the heart of that man, I'll be wiped out of this earth forever. Ale suia ele tuale loto tamalo ale anga imai. So le ele mafai ona o tau e uma ya ui ele le fulefua I me uma nei. Po le hale tele nei tamau ainga e oti ai pe ale suia tamalo ale anga imai. Ai te lole men fai le tua, a tango le tua e sui mua Jakopo. E le ia apa le atua ia Esau, na sui mua e le atua Jakopo. Fa fenta tu lona sui, uno wa apa le atua ba o omil fa ingol sui la palapa. God reached out and he paple le mele. Te thailo Jakopo pape le atua, pi olo malevai. Ala cleaver, so stangata afinau. La tau fi maua ele mo faiana le go Jakopo la wa pi o vai fa longo le tinga le mele tupu a le lava tau fi fo me la ngelu tu wow me le ai o le oti le mele anga I mai o a ule I a le oti le si tu o le taimi o te la sia ia poka o le oti le mele tu la I mai fili la ha o le taimi le po o te taofi mau ia te oe, po o le oti le ao o iai. Whai mai lo le angelu o ailungoa, wai whaalongo I le tala le atua na whaia ia kopo. E le malamai le atua ia oe. E le iloe le atua oe. Amen. Whai mai le atua Elia, lala me le whai, alfafo. Whai mate le iloe le atua oe. Fa mai le atua Mose, a veso se vai pa ia le menei fa mata le iloe le atua. Ina watangi mai ona le manawa le ia fa mai le atua le ia, alula ia ruai le li ina. O iona. Le ais tangata le malamalama ia I le atua, o lo suafa, o lo ngoa, o le mena e whanau mai ai, o matua, ai te le I whanau na iloa le atua lo lumanai ma lo tau nonga.
Before you were even born, before your dad and your mom meet, ai le filo ai lo tamama lo tina, wa leva na yai oi i le atua mo lona finangalo. Amen. Whataoto ai le atua na fuafuanga e telefana o mai. Praise the Lord. A leo vesili le atua oi longo. Mana o le atua ni tau sao to ai a kopo lona ingoa ia taia. Langa le wa fai le atua suinga. Oi longo ke le mete. Oi longo o setu. Oi longo vili. Le wa matana fa solo le tala le atua fia malama lama le atua yo tatu tangata. Ina ia tatu confessa o atua ia taia. O aulea. O lo ngoa lea. O le mea le leo taofi ai. E le aiso wha moe moe. Po le ale te leo le ngolo a inga. Po fea fo i meo te sau ai. Pe ta mau a inga pe mativa. Ta siale tala le atua te fia ilo. O ai moni a oi. Pa mai a kopo i a kopo. E tangata lea. Te malama lama le ai. No kolosia le melea. No saua na to o lo lima te malama lama le lei. A voi lan tatala no i peteli. Le foi na fa ilo ya cha u fa manu yang ol melea no u saua foi mai o talia le lei. A yala te malo la fa tani mai o tele mo fai. Ese me o fa fitau ni lo sabalinga malo wola. Oi ai. Yese me o levana te talo ai le tupu. Yese me o fa pena o na fai mo fa ngaia ngana masani o tau fa mai fa fatu ulu. Ke le lopulan ngai me fa ku ulu. Ai porque lo fa ku kongo ulu. Ini me fa pena o tula i lo soifua. Fa longo o le tala ale atua ya Yakopo o ai longo. O leti te talo atu fa mai le atua fatali te fia malama lama sa o ya o ai oi. Amen. O te le mawhaia on o whaise mawenga ya te oe pe a e le confessinga mai e oi ya te o ai moni ya oi. Ma Yakopo o Yakopo fa mai le atua a mata le asole nei. E te savali fa pi o fa penga e te lina nga i le to'o ia e manatua le mea no o whaia i le asol nei wa ta lepe ina ya ulo tangata e te le toi ngoa ia Yakopo o le taimi e te la asia e le Yapoka lea e le o toi Yakopo o e a o Israelu. The minute you were passed over this Jabbok, you were no longer Jacob but Israel. You are the Prince of God. Wa e finau wa e manu malo o oe o le alo li ia le atua. Amen. Tilo oe ina wa amai le atua le upu when God dropped that word in the heart of Jacob wa meo te le atua le loto e sau. Amen. Ona lea feilo inga le atua ma Yakopo. Via le atua. Tilo e te mi ta te give up ngo fie ai le tatu sa ilinga i le atua ala iai le mea te le ala tau le te wa aia tu iai ua whai ma whaalave lave lo sabalinga ua whai ma whaalave lave lo wolanga a ol mea la tulai mai e whai ngō fie na tango le atua e ave ese ai ona o loo whaatali le atua ia te oe ona o lau tau ma whainga every single moment, every single time you're trying to reach that the peak of that, and finally you gave up so easily before you reach it. Give up no fear, tato. I let you auto. Vai etelo kolosia le Yapoka. O le winga le mele fa ingoa tangata le ina fa ingoa ilo te malo penieli. Fa tau le melo penieli. Benio lo fa mai over ai for fonga o le atua. I saw the presence. I see you face to face. I know you are God. Wo lo oyo le tua. We vaila le mele tupu. The break mo mua le tua le ngangol tangata le.
Awai le mawhai, alofa tu noa, le mawhai, ona e o e mele te mana te fia o iai, pe a le ta lepe ina lo roto tu ai. Te le mawhai. Ai le kiwa a pinga lo o langa tu ai. Lau tautala o winga wa aia, a le ta lepe ina, e te le mawhai ana e wa ai penieli. E te le mawhai na wa ai fo fonga o le atua. E te fiu fo i nei tau sanga e tau wivi, ia te oele a nganga finau, ai a ele o oio. Finta. Finau. A wad ki wak ngō fie. Langa lo anga i mali fili lo na malosi. A wani e whapea lua, afe lua, whapea o le ko viki o le mea whaingata le ai. E sau ai o nuu le la atoe anga e toi a kopo. There are giants in the land awaiting Jacob or Israel from coming over. And no for blessings are there, but there are giants in the land. Lo yesau island no for my no. And you have to tackle with them. Sau ai mo mua leo e sau. A leo dio maletua. Leo wala asia ya poka. Dio male loto tamaloa. La meno oye. Ele whainga tāna tango le tua wha a liusua vai le loto e sau. Le se kone ai tasi. Le ase mea lo whai ma wha lawe lawe. Ele ma whai e lo malosi. Ai ma whai e le tua. Within seconds e kango le tua turn the mea na. Amen. Vi ia le tua. Na expect la oe. Lele wa a ngai te maloa I ai kupito in e fulfill le famtalanga le atua ma le meeting ave le atua I a Josefa. Le la wo pasio kusa le wo woso lumai o fast forward o ai kupiko. We vai ma le alo fast forward lo o yele mea. Amen. Ele koi rewind, ele koi repent ngai ko le mea le la alusa o lumai all fast forward. Amen. Mai tau mai oe se va tu pela tala le ona toi. Se koi maluru ke ngai me ngar kafe lis. Oi, le wo man ko le mea le se kau ka o ka ko. O ke le lo po ka kan fa pi ia pulu I lunga no folo ke ngofo. O ke ngofo e pi mo pulu le mule lo foi. Ve me wo ngofo le wo le foi kulu. Ba ma wo pu. O ke le fa mangalo ya o le nga fa yel mele. A fa yo o le nga fa yel ai la pu fa pi ngofo le o ke le fa mangalo la ke lo le ya o ke le fa mangalo ya o. O ke fe ku o e ge po o lo kimpo. A fa se kamba o ke fe ku o e ya makan ko ulu o fu maka. Me le pulu sako e fa penga ko ai pulu fa pi ai le lon me ke elo pulu fa pi I o lo maka pe fa pi lo wisu pe o man ko ai le pe o man loko so o ke lo ngo fa ko pi le me oli se ka pe ale idida pe ale ele ya fa kai so wale ko kusa kai mingo ma sangi mole ea or ke mingi wale ko ma sangi le ea o fa si malulu kele bi ya tama o le o fa to lo fast forward la o fa mtalanga nga iluma o le mena na tupu o le mitia Josefa ele umala malama Josefa ile tulanga olona lumanai a fa matala e ia le miti nisi me yo to well aware nga ia a o songa fa so au miti stangata wai I te me fa so to lo miti o le mea ia ona mai le tua mo o la vaia o is foi miti o le nyange ku ia o mea nga kaufi ele ngi me o lo wa ma fo fo nga mo ya mo lo ma fo fo e biki ai o le la se nyange ki pie ko ngolo miki. Au ki fa so fo istangata.
Langa ye te me fa alumalu mai o e tangata, mau fa mtalanga. Mele le ntupu ya uso Yosefa. E fa matala Yosefa lana miti. Ai fai kai la ule ya masan. O ai ko fia o e pule ya machau. O lo ma va ma ke fo ya te oi. A ole mea na mai ele atua, mai tau mai. Ele io o le taimi. Wai fa pe me ale atua. E taimi macho ele atua se upu mo o upu fa perfectanga. E le mo le taimi le nei. A le o release ele atua ye le taimi au mai fa tino ai. Au ka ko mea pa loa. Amen. Ele kupulo mai perfectanga le li le mo pe peloa le mo le kupu. A ele o le taimi. Mai tau mai o e fia tau sanga na release ele atua le upu ya Yosefa ele malama Yosefa fa soyo no so tolu se furu tau sanga fa tau nu le mele. No mi suma le tolu le tau sanga na fa pena o na unu ai lo langa Yosefa ai mai le atua le fa pula ele atua le miti a tia. Amen. Ele si lo matua na faila na miti saule fe mai a cha bishop en faina fa matala tola miti a oi fa kuia fa matala fa mai wo wai atu lungo le sami wo I la le sami ale meo le va faila fa mai le ona le winga fa Elia ma se winga o va faila ia lai lungo le sami o la tua nga me en ngofo lungo le sami ali ilor sami ele okele mama na pola me ilai ai el pesa tamai chil mato nu ya so ai fa tala le melo le ila fa mai pesa tamai iva osa uru ila ai el to inal mato nu ngo ya osa ila ato kula le mai iva osa uru ila 999 osa uru shai ele mela na le fa malie o ke le lo pa wa ai ai lungo le sabi e pe o ka le fi lo matua pe o ka ke va lo matua le fi ke o bolle interpreting o la miti fa le o ke le lo fa matala la miti ele o fa matala miti ai pe le fa matala miti ri si va o ele ai vi ele atua a to no me fa pe e mo ya fa mai mo miki o wa ko e sa fia o sawa o ki o ku foi ko me foi ko la ko mai oh ai babe ai ke ya le o babe fu ai le seme e ka vai leva makala ai ka ele babe lo ngu seme ka fi ofi a ole o le mea o isi miti o me tupu ono le tele o me lo mafau le te mafau ai ai le ni miti na mea le ni fa alinga fo tau fi mau ya o lo wafa na te foi mai ele I loe Yosefa o mea I fa I loe le tua mole lumanai a le manuia na o lona ainga fa mai lo por tu spa ia na tau fi mau mea I le loto o lona tama his father hold on to all of this ele I o le taimi de ala o le taimi mai tau mai o la uli ia na lato wo ma le ofu ave ya Israel mo fa mai sai tang tile I fa mai tanga ai pe le o le ofu le o lo atali fa mai pe ya wa ai se manu ni manu fe ai le ba vai le mena fa le awali ia I lato uso ai ave lo lato tama ona tangi ya leo o to ingo Israel po Jakob o tangi o folo na tali alu tau sanga I fia ai to fo I mai o kamai mai ai kupito fa mai Josefa o Jakob o lai hola Josef au kengi ara ya fa ele mele anga le fo ko me mal news ki o ele ki o ale kan ko inga ta wa te Jakob fa mai sole ai ya Sfuma le tolu tau sanga o oti le mafofau o Israel. Sfuma le tolu tau sanga lo safa. Wo o le taimi le whaea. Lele wo o Israel tonu ai kupito. Lea la o sawele tala. A mata loana bala au le whanau e o mai. La utala ya o yana tai ao. O Jakopo le alfa mai whanau Jakopo o mai.
O le tala noa o tau o maia, mo tau winga, o lo e le o suia o tau, o ia kopo tuwaile au Israelu le la tau tala. Amen. Saulo lea lana whaamanianga pēno vaton taiao misi, Reupena misi, Simeona misi, Levi. Le leipe a le whaingoa inan tātou whanau I nei ngoa. Pei e kako Simeona. E Simeona kako. O le winga o le ngo Simeona, whaalongo I le leo le atua. Le winga na le no Simeona, hearken to the voice of God. For mai tala a lea le teimi na whanau, wai Simeona, for mai ua whapena ona whaafofonga Iova I lau te talo. O lea la ua whapena na whaingoa le tama le ia Simeona, ona o toi whanau mai oia. Ai ai la Simeona, au te vai le Simeona le, ai vai le Simeona le whaingoa I oe lo tina ma lo tama. Ia le leilau whaalongo I mea whaaleanga. O whaatilo watali o Elia, whaatali Elia. O aina whaingoa o le ingoa leo, Elia. Ai wha me oro kama, o lea le mafo whaulo tama ngā le whaingoa o le ingoa leo Elia. O le ingoa kuspaia. O whaatilo, o whea lai a wala mai e sota inga le, wha mai. O Eli papa yongo le ingoa, whaakule lei. O awa mio. Ele kusa ma wa mio. Langol Elia foula, ai le foula ro Elia. E mania o ki kalkal ngoe o tali mbaka lo faso. E se fo ya lo yala lo langi. O fa tu le e tala no mai, kala ngo mai lo ma fo sanga I mai man mele o tau tala tuai. Ina ia e poe mai e taking a tonu e te manui ai. Mi ia le Ala kama afa mai a te afa ngel mai afa ki wo o ka te me tato me ai Elia sau. A me Elia leo kele fi ai wo ma au. Ai kare no le po ala po o ku ma kom kuka. La fo ko ai Elia. Wa vai ke me ai ni ka. Ai fa kasi mai ku. A fa ya ti e ola, mai e manuia, mai e loa, ona fa ngale ngoa le te ngoa ai. Pe fola le ngo Simeona. Fe la Simeona. Fea. Ele o loku. Le puka la po a foi la kako. Oh, sorry. Yeah. Kasi the point of SMA Simeona. Simeona malevi misi a toi la tol fa manianga. Ai o mai lo le tanga to Utah. Vi ia tama a e tanga I le whai poe valu le wha solo mai ai le wha manianga o Utah. Look at verse 8 and you will find that the blessings from his father is now bestowed on Judah. I ia tama. O le mea tem nao ni a tuli lau vai, se whai mo mua la val mele ni un tatua nga I role ia pe yo o atua ia pe le yo o koi fo. Ia ai ta penga molisi kaini. O Utah le atali ilo na wha lea o Iakopo. Mai tau mai le teimi na whana o Utah. No fo lea o lona tina. Whai mai lona tina au te vivi I le atua. I praise the Lord. Ina ua whanau mai tama lea. Then she called in Judah. Wha ingoa lona ingoa Utah. Ile ngana e peru yada. Lono winga le upuyada, praise the Lord with extended hand. E te vivi le tua mo lima si inunga. Ai alu salamo lom ta po ono suma le tolu, lo ia fai upu e fa, e por fai po lima fa mai, e si o lima I lo suafa. Na o le alme alaina si o tata o lima I tono le farisa. Amen. Se vatu I leo pois le, fa penga ka kilo mai ke kwa kilo mai au pois le mas se emo se mak le al meling si tato li mai tono al falsa ia mau fishing chip ka uma lok pe mai lo por tu spa ia si o ma tu lima on o lo suafa
We raise our hands in the church, in the tabernacle, because of that name. What name? The name that you were saved. Jesus. Malamalama. Precious, malamalama. Malamalama kulua pe uli Paul nei. A me si e tato lima li fuli. Ono le swafa le whaolai ngai lo ka mali wala ngai whaolai nga. Ma fuanga le alenga si o tato lima le falsa. Tato te ona inga le tangata malona ingoa o ma fuon tato whaolai nga. We honor that man. Praise the Lord. No winga lo se me ale lo tua. Amen. Te lo voice o stangata e sa uma se fana tu lo tua pe tango voice stangata tu le nei fi lo tua for my lo purse la me ke fai give up uma me uma. Ave. Lea, ili ku mga amia o cell phone iPhone 13 ele ko ni nga o pa ko mal pelu ku mal ga fi e alu al iPhone 13 ku sa pe afe mo ku por ka e alu o ngale e ke fe lo wola alelo winga melo e fai wa lungo lima surrender atato mai le positive side le tu le e surrender tatu tangata ile atua pa o le te me si e yo lima ma e worship ile atua. Amen. Wa maua mai. Fa mai lo lis fa upu lalo o te vivi ia te oe a owa o wola. I mean, I will praise you every single day of my life. O leo talango ia yuta. I will praise you o te vivi ia te oe lungo lo moenga I tonu lo fale Tavai I to tonu lo fale fainga aluenga so se mea o te alu ia I tonu lo fale haonga. I will praise your name. E le mawhaina tuina I lalo lau viinga o tau talatala I lo suafa. Lenga o lena o whaolaina ai o te tau tau lo lelei. A wa oe le wa mau ai mea. E leo ni au tupe lo malosi a oe na mafuai. E tau tau la lelei o le atua. Praise him every single moment. Amen. O nalo iai le malosi anga. Amen. The throne was given to Judah. Amen. It speaks of power and authority. The throne speaks of power and authority. Arapa. A-R-P as in Paul, A-H. Or P as in Paul, Arapa. Knowing authority, government, dominion, creation, kingdom, fullness. O me oma ye abel numero 5. No knowinga o le pule, o le malo, fa penao dominator o me uma, o le taimi, creation of fire le tume o le malo. Oka se tele o and the Holy Spirit. Tase malenganga po iya. Oh, amen. The holy name of God in Hebrew is Yahweh. A found metatusi. H-Y-H-W-H. Yahweh. Pronounced as Yahweh. Yehovah. It's a very holy name of God. Our atusiling ole to a God in Hebrew is lastly o ele to wing as zero. It'll turn with G maladi. How can you put a zero in there? No winga a zero no winga will Asia tua. So they put a slash there to let people know that our God is holy. Amen. It's taboo. They cannot speak the name of Jehovah. So what does this have to do with us tonight? Amen.
Te soli ngata makarava. God has given you the authority so you can tremble on serpent and snakes me uma le tau tala le malo sianga ti Apollo malona malo sianga ele fa peo ngata nga le pu e mele ngata ai tua i lunga le ulo ngata fa mai ngata hei fa kari ga ona lo me ngai fai ke makavalea a fa ko fa mai le tua I was okay kulunga scorpion ma snake fa mai le ngata fa mai le tua o le ti Apollo ele o ti Apollo ke la ku fa kali mele la ko ia sa lo le ngaka ele sa ka langa ka ai lo kingo ai ulo koke le koke rani la ka fa pe e le ngata mala mai for kai awa po o mo lumo le ulo rani wa ai le ngaka le koke amen ele ta alo ta to meia amen melona lisi vaanga o numero 5 and find ever ayanga iai 4 corners of the earth. Find fight we know north, south, east, and west. 4 horns on the altar. E fa ni fol fat fight langa. 4 tassels il ofo Yesu lena ofu lona la e il ofo Yesu et fa na pito ofu kasi lua tolu fa yona tua. Leana pa ele fine puna toto ma malolo. Amen. A o menga o tassels ngai ai tu sol atoanga na tu la fono ato toa lo fa penana le ofo le li ai o tu la fono ato toa e moli mau ia Yesu. Na pa ina le fa fine le tassel na pa ele fa fine se tassel tu la fono ai na wai loa ele fa fine ile taiminga sawele mana o Yesu le atoanga le tu la fono. Amen. Fa mai tala le tusi o le tusi fasioti a ole nganga e faola. The law will kill but the spirit will give you life. Tilo oila tala tayao le mele na tupu tayao. Ina wa mai le tu la fono e tolu wafe tangata na feoti. A le taimina fio mai ile nganga pa ie lunga le fiafeo pito lunga la aunga pe tolu wafe na faolaina. Amen. So the spirit gives life, but the written law will kill. Amen. Le lata te ole ile fa numero no fa ile fa numero ole numero ele wing ole upu, but the number ole number 4 e ka ole daylight. No winga ole atol fa toa. It draws the picture of a door. No winga olo tala Yesu le upu fa pe. I am the truth, the way, that's door and life. Wa unei ole ala ole upu moni ole fa toa maleola. Amen. So e saulo Yesu le Yohana nom ta bosfulu fa mai Yesu e fa longo ma moia ta umuni mu mai la ta awa o ia ole fa toa. Te le la mele ta alta malo yuta a. Ele estama ingoa la titi le ingoa le ina fa ma fua ona fa ingoa lo tina ona e carry yuta responsibility le me ta ole tupu pule e control yuta meia o longa destiny le o lona fa moe le. Amen. A ona sole le me ta ole pass over po le ta o tato o le fa manutunga o sui Yesu e fa ipu i lungo le lau o le fa manutunga ele lua ele tolu ai fa ipu o lo iai e fa ia a reto na fanga Yesu le fitu afe ai toe mai ai fitu ato le asolo na fa out of creation on the 4th day. God created the sun and the moon and the stars and placed them in the sky. Judah is the 4th person or the 4th son of Jacob. Memoa. Ile fai upe van. O oena yuta.
E tofu ata atou maltus pa ia, fe mai ia amen. Sanga to Mario to Moltal Shirley to Ponemali to Asmato Watch. Amen. Kau kali mo okupa o lewa ngai lopopi. O oe na yuta, e vi ia oe e uso, e o olo lima i e ua ita i ate oe, e ifo i ate oe. Wow! Se meha ama tautia. E ni yuta tona le tātou fale. E ni yuta tona tātou fale. Memo mua, you have been chosen by God ahead of time to be a leader. No fili o ele atua i le taimi ai tele I whanau mai. Maka le atua oe e iai le ability lea o le taitai. Your father's children shall bow down before you. E nisa tātou wola mai tono tātou ainga, ele aise whialo whaninga i le nāwai tau ma le nāwai taimi. E se male tele o mea matui na tātou o mai ai, ma tātou sāwa vali mai ai, ai wa ai le taimi na e whaola ina ai, o lai mo whai e le atua, le o tango le atua a matau ta tai lau wa ai I lo destiny. You were not born into this place in a yangi conflict fa pe le va oe malea. You were born to rule. Se nai whanau e te pule. Whanau e mal whamanianga e te pule. Whailo tua au e malama e tala alwhawhi. Au lewe mai. Ai whalonga le tala tuspa I le prophecy e Jacopo lo natali. The blessings of the firstborn. For maya, ua pasi le baton, mai tau mai na whamanuia ya Yosefa, but actually, I will tofi ya Yosefa le matua, I maua e yuta whamanianga. Ele maua Yosefa, ave ya yuta. Amen. Vi ia le atua. For mai le melena e whaitau wina, e ifo ya te oe, le whanau, a lota ma. The sons of your father will bow and worship you. Let's say. O ai lana whātaunu ina. Sau mai o ia whāresa, sau ia yuta, sau ia whāresa. Mai tau mai whāresa o le tamatamara, ia yuta. Mai ia whāresa, sau el tangata e ngoa ia poasa. Mai ia poasa sa wel tangata ngo ia opeta, mai ia opeta whanau mai tangata ngo ia yese, mai ia yese whanau mai tangata e ngo ia ta vita no fuali la le ufaea le tu ai ngo yuta la ufaea ono ai le ngafalea sawai a tau fo le ngo faresa. When you heard about this name Perez, meaning breakthrough. Wa ai tangata o mai tangata lo yuta. Ele tangata pala ai o tangata finau. The meaning of the word Perez means breakthrough. I saw ya poasa when you came to Boaz, kinsman redeemer. Ole na ti tongi o laina le tangata. Oh amen. Saulo I atavita. Wow. Tangata o le whanau al tamalo yese. Elona valu, the 8th son of Jesse. Exalt lo ilunga le aingo yuta. Exalt la tu ia luakwa, nofo ali. The prophecy al tangato Jacopo, le leutaunu. E vatu ya oile nofo ali. E vatu ya oile pule. Give you the throne, give you the authority, give you dominion. Le alme woye, le o sa fai, le aingo yuta le nofo ali. Amen. To toso iluma le tato ngafa anu alwa tau ya Yosefa, tau ya Maria, ai sau el tangate ngo ya Yesu, wa ifo uma uso, ifo uma le lololangi, ifo uma tangata uma ile langi, ngwa le lololangi lolo, atoa ma ifo uma yai. Le ale ngatau nu upele tau nu ulvalo anga al tangato Jacopo. Amen. On sai, au te vave whaalongo na oso loa lea.
Sai mai tatalo mai finau, patient. Seek what God say. If God say there's something wrong in your life, deal with it and move forward. I want to offer you my not for you and not necessary. Every one of us make mistakes. Every one of us do wrong. But it doesn't stop us from moving forward to claim our destiny and our purpose in the Lord. You were born to rule. Are you listening to me tonight? I want to verify learn from your mistake, move forward. Ole atua o nei matai au. Ele ole atua o nafi. Au te talo, le matou lotu ana pō, declare le upu ilunga le matou ainga. Fe atua oe ole atua, you are resurrection and you are life. In your presence there is no death. Ele aise me ta o se otie tu yo luma. Oe ole atua, ole alii oe ole toe tu, ole alii oe ole manu malo. O te tali tonu, ma o iloa e toe tu lai mai na matou ainga. Ono te oe, ole upua oe wa umana e wina mai, ma faa malo lo ya teia. I'm just waiting for that time to bounce back my eye. But every single moment, I decree and declare, le upo le atua, le ngau te talitonu o le atua na te mawhaia. I don't doubt the word. Amen. O le ngā luenga ti a polo o te mwhaina, ia ave ese o tātou mawhauwhau, ave ese o tātou loto, mai le tātou wa aile mea moni. Au e te wa aile me le tupu nei, e wa aile me le whai mai le atua e tau nuu iai, la ua ngā ilua o oe, ua whapena na whaea e le atua, na e whanau e whaea oe le atua. Au e le avea me te tupu e toro longa inga, ma me loka i oe, ele ai, move forward. Puha me tulai mai, just keep on moving forward. Vi ia le atua. Whailo tua ai, e le koe whaia inga. Langa e wha ipu ia whamere whai whiau. E leo le ipu wainga, e leo le ipu whisky, e leo ipu, a o ipu le toto le li. Whala ipu ia, e le itango fia le ipu o whaamanuianga. Langa e wha mai Yesu, o te le to hinu le fua le nei vine, se i o mai le malo o te ma, o te hinu wha atase ma o tau, le ipo wha amanuianga, lo wha penana wha atali, e le i wha nga aina ai whaita ma, se o ke le fia o kule langi nga manguia le, o ke fia manguia nei, le anga no wha nau o te manuia. Fia o mata ia. E fia o mata ia. Fua moa uma o ko. A pipira o makioaka, ma whare o mata. Ai aku esea o maka, e wha o mata. Nanga e o mata whale anganga. Amen. O mata la ngale mana oile atua e wa ai o le pōnei. O mata whale anganga. Ma sanyan whaitala ta ma onga yasi mtengi a onga. Veatu lo sabali mani mata inga mai wou sal makawha. Ai le whaisa kalawa penga ia au ke makawha hoia. Amen. Lenga au pia paripari marau wanga le an macho ainga straightforward lo. Is whaale kongu loan homework. Sabari. E ane muking kingi la ai la afanga. La. Le ai a masafis. Wa whai le examen pele whai le kurunga la. Ai aula o ke kiv fo lele. O ke ila ngai lele ko. Ai la sa wai ku malisi mea. Wai ka ko me ai pia ummele. Ku kal me ai ka ko. Ai ko kilo ku kala wile. O le elengi ai fa ka ele le ngao. O mele esem e o mai ngai Aku ka ngai Jenny ma fai mako elengi. Ele se nga. O va Jenny.
O whea ere ngā. Mai tēne lea o ngai a ili, li tēt mea ngā, pākutoli. Wa ai e ai ngā o mai au, la kiki leo wa kumakua aro ki ai ngā o, mai tēne lea koe au ngai a. A wailala ai ngā. Amen. E ai ele whalai. Ai ke lo, ore kamala ko ia, ku ua ko le fasikalo, ngā sabe uwe ua le whapea, ngā e uma lea, e ufongo lea mai sa mea, o mga ai. Ai le koe ngā ngā o ngā leo kalango ele pōni. E ika lari ko inga ia oe, whamai, se lo ngā o se. O inga e fo inunga mai, e ke lo lolo le mawhawhawar, ko inga e lea o ngā lolo lolo e whai se mea ai. Awar kalangar ko inga e whai ai, ari piko. Kalangar ko inga whakia ai. O ele iwe lau. Ni ele li. Whanau malo mautinoa na whanau oe e whapena o na whai oe masuli o le li e te pūlea se mea. Awani e whaia ina, whai lo tua oi, awani e whaia ina. Ao o mai whainga tā, e ai lunga lo ulu. Ao mai puapua ngā, e ai lunga lo ulu, wa lava nā la unga mo oe nei e fiafi. A tele atu foi ona e whai mai le kwa umi foi. A lele, wa lava le pupu, wha uma system. Ala u challenge mo oe. Pe o le upua le atua le Paul nei. E te mana o kolosi le ia poka a e te waaile ma malu o le atua. Do you want to cross Chabok? Before you cross Chabok, you need to see the presence and the glory of God. Wa tātou la asia lua fe ma le lua. O le asa wa ai ei. Te fia la asia ma e anu ma whaamanianga le atua. E te tau nai ofu ma malu o le li. E te tau o na tātou o ofu ma malu o le atua. Ai mai te le tula i mai e longa.